Huriani Tuhan, nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus, tapasada roha do pikirata, laho manangin hatani Tuhan di bagasan partikianon, martangia kita. Moliate mahu pasa ruan nami tuho ali di bata nami, di bata Jehovah, di bata na totong mamasu-masu ngulu nami. Di bagasa tike Tuhan naing taruli dohami marhite-hite hatam. Suruh matodim perbadian nama dongani hami. Asa mangasaun hatami hami, laho manangin hatamon. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Dihita salu nakadamang do dainang hata ni Tuhan. Nasartu hita dia pala partikiano diene mai. San buku perpesalme bidus ya 22 ayat sada rodea opat. Hujaho kami matu hita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhan. Edde diari sabat. Nadinggan situ tudo nama muji Jehovah. Doh mangindihon guarmu ali na tumibul. Mamaritahon asini roham manugut nai. Doh tacitongami borngin nai. Mardongan uning-uningan sisa 10 tali. Doh sisa 10 2 tali. Dohot hasapi. Ido yang gusahana. Dihita saluhna kadamang do dainang. Nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ragam do di patupa jelma laho mamuji di bata. Adong do pamujioni marhite-hite akaedde. Adong do pamujioni marhite-hite akatangiang. Jela adong do pamujioni marhite-hite pasahaton akapelian. Dohot naolo manangin hata ni Tuhan. Ale di bagasan turpuk jamitan nasa tuhita dia pala partikianon. Di patupa perpesalme do sade ede puji-pujian lau mamuji pasangapo debata. Didok di barita naulion di pesalme bidusia 22. Didok do ede ari sabat. Namar lapatan perpesalmen mangedehon akaede pamuji-muji tu debata somalna bidusia 22 dijaha di tikari sabat. Disiala dirajumi bangso ni debata halak Yahudi do aka pabahenan aka pangurupion na pinatupan ni debata di bagasan saminggu bolot. Jala marsaur do nasida di sinagoge di bagas joro ni debata. Lahu mamuji-muji debata. Jala somalna bidu sia 22 sa di jahon nasida do di bagas joro. Damang dainang di hata ni Tuhanon di do perpesalme do takas desi. Nadinggan situ do mamuji Jehovah. Do mangendehon guarmu alina tumibul. Mamuji jala pasangapo Jehovah. Boy di patupa ganuk jolma. Molonunga takas ibana mangulu di bagasan debata. Molonunga takas ibana mardalan di bagasan lomoni rohani debata. Jala molonunga takas disadari ibana. Pangurupion di debata. Namasa di bagasan akaparnglona. Alinido pola di doko denggado mamuji debata. Denggado mangendehon guar ni debata. Denggado imama pasangapo debata na tumipul. Jala pasangapo debata di bagasan akaparnglon. Dada holang sahali. Alai didokdo manugut dohot borge. Lapatanna ganup tiki ganup adong dope kesempatan eko pakil do laho pasangapon laho mangedehon laho mamuji-muji di batana tumipo. Bahkan
pasangapon debata marhite-hite akaede songo dalam makam lation ima debata budu muse pakeon marhite-hite aka uning-uningan, marhite-hite aka hasad. Artinya segala sesuatu yang diciptakan manusia, alat musik itu bisa kita pergunakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Ale gudang dosenari gabe anti diaka alat musik di piga-piga gereja. Tapi firman Tuhan, pada saat ini kita mau diajak untuk senantiasa mempermuliakan Tuhan, untuk senantiasa memuji Tuhan, untuk senantiasa bernyanyi, memasmurkan kebaikan-kebaikan Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Huria nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Alai molo hami parwahon di tonga-tonga nyaka parhuriaon. Hami bereng ma songonaka punguan-punguan kor, kudang doaka dongan sahapor siaun, aka ama ina naposo, dangolo madohot yaka punguan kor dengan aka alasan, dak kami boto maredde padita, dak kami boto maredde. Aka alasan-alasan songoni do hami jupangi. Hape sa sitongna, sudido jelma maboto maredde. Ale nang pedang sudido jelma malo maredde. Bahkan, jelma nangungu pesa sitongna, iboto imano no maredde. Jelma tuna susila pe diboto do maredde. Siapapun dia bisa tahu bernyanyi. Orang terpinggirkan, orang-orang yang pejabat-pejabat semuanya tahu mereka itu bernyanyi. Tapi soal nyanyi seperti apa yang mereka nyanyikan itu persoalan belakang dulu. Soal apakah mereka bagus bernyanyi atau tidak bagus bernyanyi itu belakangan dulu. Tetapi orang Kristen, orang beriman, jolmana porsia tu debata ikut di boto do di bagasanguluna. Pasangapod debata iko di boto do di bagasanguluna maka jonjoko debata iko di boto do di bagasanguluna mamuji-muji debata. Mamuji-muji debata marhite-hite akaide. Sadadalan manang sada hataridan hatuguni haporsyadoi disaluna akapadongania pangurupin ni debata. Nang dipamasan ni debata di bagasan kanguluta ganuk marsada-sada. Huria nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ujana sa tuhita marhite-hite turpu jamita di bagasan partikianon didok mangulu ala haporsyaon dada ala namarnina. Bahada jol mana mangulu ala na porsyonna. Jol mana mangulu di bagasan haporsyonna ikototong may mana pasangapod debata. Debata na madungani debata na mangurupi. Debata na manesa dosa di bagasan Yesus Kristus. Iko pasangapod doi. Iko pujion doi. Dari persuadaon. Alay gudang doson narion. Nunga di hilala imana basa-basa ni debata. Nunga di lalay mana aka pangurupin ni debata. Nunga di lalay mana aka panugudogun ni debata. Alay totong bakol ngoluna. Dak olo pasangapod debata. Alay jolma na porsea. Di bagasa na kaparnguluna. Iko di patarida maha porsyaon nai. Iko di patarida mangulu ha porsyaon ni. Marhite-hite na pasangapod debata. Dada ala na ta ida debata marhite-hite si malolong tasabing. Ale ala nang tahilalado padonganya pangaramotin ni debata. Di bagasa na kangulut taganok marsada-sada. Huria ni Tuhan na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Na parjolo sa hali jami taon nang manogihok kita. Asa sudenang jolma na porsia tu debata. Manang jolma na mangulu di bagasan ha porsia tu debata. Iko totong iba na mamuji debata. Mangedion guar ni debata na tumibul. Ganup ari ganup tiki. Lapatan na jolma na mamuji jala pasangapo debata ganup ari do ganup tiki. Berarti akka ulaon na. Dang adong biak ka ulaon na rumar. Alay ulaon na dinggan. Ulaon na sitong
ulaon natuto. Napatari dahon akka basa-basa ni debata naong ginalona di bagasan akka nguluna si ganupari. Napadoa damang dainang nenonga di bagasat tuata Yesus Kristus. Jolma na mangulo di bagasan debata berarti ibana ikototong ma adong roha pamuji-muji di bagasan akka nguluna. Buhado roha pamuji-muji na manginang. Roha pamuji-mujion boy terjadi boy tapatupa molo nunga sadar dohita dihaluaw nang pinatupa ni Yesus Kristus di bagasan parngolota. Molo nang sadar dohita nguluton nunga gabe panian di harajan ni debata. Maka hidup yang menyadari akan pertolongan Kristus, akan keselamatan di dalam Kristus, maka dia akan bersyukur di dalam kehidupan. Dia akan bermasyhur bagi Tuhan. Dia akan mempersembahkan hidupnya. Dia akan bernyanyi lewat segala lakunya di dalam kehidupan. Ede puji-pujian natapasahat tu debata. Sadadalat tadoi. Madok muliate Tuhan. Disudi akap pangurupiamu. Nang duliham tu bagasan akang uluko. Naparpuli sa ali damang dainang. Adong basada carita. Adong masahalak penyanyi terkenal paropuan di Eropa. Di do ibana bagak do suara anak. Jala amat tadi paredeon sahalak pemain musikus yang sangat handal. Nah betul-betul ima malo taring otak ede do akka musik. Di setiap penampilan inatana molo mared de istri nai. Saya dong do jut ima dipatu pa amat tanon kritikan. Adong ma saya didokon hurang bagak ima nadana patibuhu. Nada di perpudinan yang ikosongonondo. Ganup ari, ganup tiki, asal mared de inatanon. Selalu do ima dikritik. Dang sempurna nina. Ahma namasa manginang, namasa gabe suguma roha dinat tanon, gabilas dangolo ma ibana marede. Di sadatiki marujungolo ma amat tanon na malomar musikon. Jala 3 tahun kemudian, muli mamusenang ima paredeo. Muli may mana tu sahalak bahwa naso maboto tari tu akala musik. Jala bawon karejona martukka. Jojo dokot tukang ledeng. Alai di sadetik di bege amat tanana baruom mamared de inatanon. Bagak dabu. Ido imana ma bagakin ima suaramu hasian. Uli suaramu. Semangat mainat tanon. Maredde mator si mana mangalopa maredde. Manusi maredde. Di kamar mandi maredde. Manapu maredde. Jadi dokter amat tanon ma luar biasa suaramu. Mulai haki hasil di suarami. Mungkin mulu daku begi o maredde ngagabe manenge lau. Alana na hubigi toro sula na mga tuki. Hulang ima suara dia kabeto do kaya naasing. Pede cerita manginang. Gabe penyanyi handel ma inatanon. Makaluaron musik. Makaluaron na kaede. Jala diterima akan masyarakat pada saat itu. Na ahado na nang berengot ta. Siya cerita yang manginang. Anong piga-pigahal na nang berengot ta, na marhadumo tu jamitat dia pala partikenon. Na parjolos sa hali, marende sa sitong na, dada persoalan malo. Alay akaidei, ikobodo jaloon, ikobodo terimaon. Asa,
gabi uli bigun edde. Suasongoni doa kede na tapasatu di bata. Di bata dang mangigil sen bagasan na kangulutta. Edde na malo. Ale buhado ita mangedde ak pasangapod di bata sen nasarwa do pikiran. Penuh dengan ketulusan, penuh dengan kejujuran. Maka setiap pujian yang kita sampaikan kepada Allah, entah seperti apapun itu, Allah pasti berkenan. Allah tidak pernah mengkritik kita dengan segala kekurangan kita. Tapi Allah akan menerima setiap pujian kita. Yang terpenting adalah apakah kita mau bernyanyi kepada Tuhan. Apakah kita mau bermazmur bagi Tuhan. Tapi kita mau katakan pada saat ini, salilinga mangulu, iko marede datu di bata. Iko pujiok kudu di bata. Iko pasangapo kudu di bata. Napa dua damang den yang nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Jojo do hita memang songon amata na tukang kritiki. Terlalu banyak mengkritik ini dan itu. Sehingga ketika kita hidup di dalam setiap kritikan, maka kita akan lupa untuk bersyukur. Lupa untuk menikmati segala karya yang baik. Segala kebaikan Tuhan. Dalam hidup kita juga demikian Bapak Ibu. Mulu jo hita marungutungu terus Tuhan hurangon. Adiga pihita madok molihat itu di bata. Adiga pihita mamereng akka hinauli na pinani di bata. Mula akka ungutungu no natapasa di bagas na kanguluta. Alay amanginang nenlonga di bagas Tuhan Yesus Kristus. Molo jot tita mamuji-muji debata pasangapod debata nang pegudang akka sitaonon nang peragam akka hasusaan nang peragam akka na bernit na tadopi alay molo taboto molihat itu debata salpudo akka sitaonon ni gabi margogodo kita. Maka penderitaan itu seakan-akan menjadi irama kehidupan yang menyatukan kita untuk mengenal Tuhan lebih sungguh-sungguh di dalam kehidupan. Iko bodoh hita songon amata ni parede na parpude. Dia mampu menikmati nyanyian-nyanyian daripada istrinya. Entah itu kurang baik, tapi dia mampu menikmatinya. Dia bersyukur dengan setiap nyanyian itu. Nah kita pe kesongoni doa manginang. Tapatudus majo parnguluno songon ima akaede. Alai mulo ta terima dosa luhut na di bagasan roha mau lihate. Gabi uli dosa luhut na kanguluto tujuluan nyarion. Amanginang nelonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Na parpudi sahali sa ceritai nang dipasa tu hita gaduk marsada-sada. Mamuji di bata ikut apa somal lo. Songonima amatan nekani sa dipuji-puji ibana notor inatana. Nah kita juga orang yang sudah hidup di dalam Tuhan sebenarnya manang jol menamangulu alani haporsian itu di bata. Dia harus belajar di dalam kehidupannya untuk terus memuji Tuhan. Dada ulang memuji di bata, memuji kadong ape ko pasamalota no. Alana jo tita manginang, hulan mengkritik kadong atta do hita. Alai ditugi jami tok tu hita manginang. Jolma na mangulu alani haporsiaw tu di bata. Jolma na mangulu mamuji di bata. Ido jolma na madok molihate disalu akka basa-basa ni di bata nang jinalona di bagasa kangulu si ganupari. Amen martanya kita. Molihate mau pasa ruan nami tuho ali di bata nami. Taruli dohami Tuhan sian hatami. Lopok kemahatamo Tuhan di bagasan rohan nami asa totok kami. Mamuji-muji jala pasanga pokok di bagasan ngulu nami si ganupari. Molihate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan totong mangaramoti hita saluhuna.